Það er alveg virðuleg. Nú á Hótel Borg þar leikfélagið milljónafélagið einmitt að frumsýna sála þrillin til heiðus Blúsbræðrum. Þetta er hópur sem staðmann stendur af þeim sem að voru í Rocky Horror í fyrra eða horfðu á Rocky Horror. Þeir eru hér með splunkunýtt atriði og við bara sendum boltan yfir í fína bílinn. Gjörðu svo vel. Gaman að vera hérna, virkilega gaman að vera hérna. Ári dúri, Hermann Gunnarsson. Það var margir spurt að hverju við syngjum þessi í þessa texta á íslensku. Svarið einfalt. Það sjálfsögðu vegna þess að við erum Blúsbræðurs. Það væri dálítið hjákátlegt að heyra íslensku þýðinguna blús sem bömmer og vera að kalla þeir Bömmerbræður. Bö, bö, bö. Fíni Bartar, Fíni Bartar. Þetta er aldrei. Já, já, þetta er blúsbræðralag. Blúsbræðralag. Sérðu þetta, fíni þetta. Og svo er hérna... Hey, svo er hérna bara... Lægjarskúpurinn eik.
Mr. Hemmi Blues, gjöra svo vel. Oh, please. Og öllum sem komið fram í kvöld, Lions-konum og öllum góðum gestum mínum með fyrst og síðast ykkur sem heima sáttust, við hittum stressa halvmánin liðnum og ykkur í srið. Thank you.